Richard Eding mung, Chyum jawng, Chyum college ndai nawku jawng kaw e, Manmaw buga de na hpyen yen ni a matu yaw shada na, Tsawmra Petru yan Pawlu a poi shani hta, anhte myit sa ga nawng ya ai hta, du sa wa ai, nu wa hpunau hpung sha ni, mama ni, brother ni, jau ni mung lawm na, sha daw mung lawm na, hpyen yen hta sha daw sumlup ga mung lawm na, dai majaw yawng hpe hkap tau hkalum la ai, ngu na shawng nnan tsun yu ai, yawng ni pyaw hkam sha nga mu ga. Sha daw ni mung, ngai sha daw mung, pyaw hkam sha, ngai mung hpyen yen ni, anhte yawng hte masha ni rai nga ai, yawng hpe hkap tau hkalum la ai, ngu na tsun yu ai. Anhte jahpan hpe yu dat yu shaloi gaw, dai hpawt lu ai jahpan hte na jang gaw, anhte Manmaw buga de na, ndai Myitkyina buga de le i, Madung gaw ndai Myitkyina mare, Myitkyina mung, Wora Hkan, Waimaw, ndai yang gaw, hpyen yen nga ai Manmaw de na hpung masha ni marai 2010 re hpe chye lu ai. Manina shata hta jahpan hta shaloi gaw, 800 dan re ai, ndai lang bai du wa jang gaw, ya, 2000 sha sai. Ya na shata du jang, gade bai raw chyan wa na hku n chye ai. Yawng wa hku n nga, nten chyan wa she nga na re nten. Nang gaw du lu wa na hpang e hkan du wa ni nga ai. Anhte mung hkrum madu nang kaw nga na shangai chyinghkai num she n nga wa na i, dai ni hpang ni hpe jat wa na lam sha nga ai. Yawng hpe, yawng hpe hkalum la hku re. Nawku hpung gaw Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang hte rai nga ai. Langai sha re Madu Yesu a hkumhkrang langai, nawku hpung langai sha re. Manmaw gaw yawng wa ting myit ja gaw jat wa nga ai. Dai na zawn rai, Rev. Jam Jau hpung ai Manmaw hpyen yen ni hpe hkap tau hkalum la ai myit ja de, myit ja sasana wa sha daw ni, wa jau ni, mama ni, ta wa sha ni, hpung sang ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Nang de manam jat wa na, hpyen yen law jat wa na, Jam Jau gaw n nga na re, nang de jat wa she nga na re. Kanang na wa na jeng ai Manmaw na hpung masha ni, grau na nang a hpyen yen Manmaw myu ntsa na ni grai law nmawk i, Manmaw nmawk manchye ngu gaw, Manmaw sha daw wunbang hta e, manu mana n-gun la nga ai, daw hpung, nawku hpung a daw hpung daw sha ni re, shadaw kaba ni re. Re ai majaw, Manmaw nmawk manchye kaw nga hpung masha ni gaw, hpaji chye chyang ni nga, makam masham grai rai ja ni nga ai, myit su ni nga ai re ai majaw gaw, ndai zawn rai myit ja ga de, ndai zawn myit su ai hpung masha ni, makam masham rau hpung sha du wa re ai majaw, myit ja ni a matu mung kabu hpa re ngu ngai gaw tsun yu, hkap tau hkalum la ya myit ngu na tsun yu ai. Nanhte hpung masha ni mung, nanhte myit su ai ni re, nawku Manmaw gaw grai kam ai, ngai sha daw grai kam nga ai hpung masha ni re, nang gaw kam hpa ging ai ni hte matut na tai nga mu i? Nanhte Manmaw kaw e majan byin ai majaw, nang a hpung masha ni, nawku hpung a ginjaw ginra rai nga, Manmaw nmawk manchye ngu ni kaw na, hpung masha ni dan dan na, hka bra ma wa, tumbi tumbra ra wa majaw, anhte Manmaw sha lam sat sa gaw e, machyi ai lam nga ai i? Machyi ai lam nga ai i? Laban mung n lu gaw, malai hpung masha mung ya ya tsun ai i? Ya hte man, Yangon kaw e sa hkrum ai man, anhte Manmaw na Yangon de hpyen yen taw nga ni gaw, gade law shadu e, 813 re, nang maja 2000 hta gade byin shai ga, Mandalay gaw gade re hkum chye de nang gaw nang i? Hkrai, ra hkawm masat majaw, Manmaw sasana matu gaw yawm mat wa zawn rai nga ai. Ating kaka sasana ni a matu gaw jan mat wa she rai nga ai. Ngu chyoi mi, masha ni nga wu ai hkyi shalaw hpung tsan n rai. Jat wa ngu gaw masha jat wa sha ga, amyu mung jat wa na re, machye machyang. Anhte Manmaw buga masha ni makam masham rawng ai grai kam ai. Makam masham rawng ai masha ni gaw Karai Kasang hpe chye tam ai. Nawku jawng chye sa ai. Anhte kaji kaw na kanu wa ni shi na nawku masha, nawku jawng sa jang anhte kaman sa re, laban a lu bang ai re. Dai majaw laban a lu na maja gaw, ya masha 2000 jang law wa na sha re. Dai maja ni a majaw kabu hpa hku she sawn la ya mu na, tsun yu ai. Anhte Manmaw buga de na hpyen yen ni myit kaji sha, anhte buga kaw kau tawn da timung, kaka buga de anhte sa jat ya she re. Makam masham anhte sutgan, makam masham hpe masin sinda bang da na, du ai gaw Karai Kasang hte rau nga ga, du ai gaw nawku jawng sa ga, lu ai made a lu bang ga, kaman n rai na re. Hkristu a hkumhkrang hpe shalaw ai ndai re. Nawku hpung gaw Manmaw sha rawng wa masha majoi ra nna mying shamying da hte ginhka hkan ai n re. Ginhka hkan ai n re. Dai majaw Manmaw mung ni jang e anhte Jinghpaw myu sha ni hpe law ai. Jinghku jingyu ni hkrai re. Anhte gaw myit chyam gaw masha 1000 jan wa, ngai shadu jen yu wa re, jinghku machyu na e wa re. Ma ma gaw nga ni yang gaw, mai ja yang gaw, le gaw, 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 ngu ai. Ngai galan mung hkrum nga ai. Ga na mai ja yang gaw, na lai de na re. Gaw galan ma ni, na hkra hkrum wa gaw, nye kasha ni na gaw, hku de ai, nye kasha na gaw, hku de ai. Hkye byi na shaka nga na hte lu, lung wa sa wa ai hte, tsun yaw madu mahkai ai, sai gaw sai chyen, anhte solidarity ngu i, hpung si ni na hkra hkrum na, majority hkrum wa, jinghku masa hkrum na i, nawku hpung masa hkrum sha i, amyu mung nawku hpung masa hkrum rai na i, nawku jawng hkra hkra, sa daw ni jawng hkra hkra, na ma maw gaw, mi gaw, dai ma sa daw ni na jawng, mying la mi naw nga hkrum shi, karai mung nga ai. Hkawt a hkawt a. Dai yang nga ai nga a, mai byin gaw, shinggyim ai gaw, shinggyim ai re. Hkara hkawt shinggyim a, Karai Kasang jaw da lu nga ai. Anhte shinggyim masha ni hte, nang gaw Myen mung, nang gaw Miwa mung, nang gaw Shan chyam mung, anhte masha ni hte, dan re hpring hta na ya hte machyak gasat ra. Madu Yesu Hkristu anhte hpe hkam hkam Karai Kasang anhte a Kawa re. Anhte shinggyim masha ni yawng Karai Kasang a kashu kasha ni re. Anhte dai zawn ni myit la ma rawng ai rai nna, dai ni madat lu ma lu ra. N ning jaw na ram n nga, n sin sa na lam n nga. Anhte shinggyim ni mana, anhte shinggyim myit n hkrum n ja ai, lai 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 sa hte, nang law ngai law nga, nawku hpung hpung majai dinghku gara da pyi, ginhka hpunang nga na, ginhka hkan ai Karai Kasang n ra ai hpunang nga jang hte hkrai rai. Kaden hkra naw myit ngai mung hte nang mung hte, anhte shinggyim masha ni myit malai lu ra, myit malai n lu dingsa gaw, ndai hta grau hkam manu lu na ra, hpa mi shut shara, kaja wa sha, dai anhte myit malai jang, anhte sharai jang, dai ni na gasat gala hpung ni gaw, hpa ni jang mi sin mau wa ai, ngai grau simsa ai. Anhte a nta madu a nta e Karai Kasang gaw ya anhte a madu na nta, ya anhte madu a madu jawng gaw n mau sai de, wa ting madu jawng gaw sai de, bai wa gaw wa ai nta e, mung de mung sha, Karai Kasang jaw ai madu nta e, dai hpang na ni gaw n lu na ra, dai magang sha e, dai ni laban shani sa ra gaw, yang bai wa, poi shani re. Dai kasa Petru ngu ai wa, ngai gaw tsun, kasa Petru ngu ai gaw, kashu kasha gaw, dinghku de masha, asak kaba, dinghku nga hkwi nna, nga ring nga lu nna, kashu kasha bau na nga, nga Galile nawng gaw Yesu hte nna Yesu shaga la nna, shi a hpang hkan na, kasa tai wa shi. Shi kasa tai ai hte shi na, nta masha i, tinang madu jan, tinang kasha ni hpe mai kau ta n re. Shi mung matu nang, nawku hpung magam hpung ni gun, sasana mung galaw, madu a dum nta kashu kasha mung naw, yu na, kade hpung ni galaw sha. Dai ni she anhte hpung sha law na, anhte jau ai sha law ngai mung, ya wa, sha law mung hkrai matsan dum a law, rai dum a lu hkrai jaw ma law. Moi hpyen yen n yen sha a lu nau kadai n jaw ma. Ya gaw, n hpye hpung hkawm nam pyi rai, kadai mung ma sha law, wa sha law, nga na, matsan dum ai hkrai hkrai yaw, a lu jaw ma. E, dai hku re. Dai Petru, wa, kasa Petru ni nawku hpung nan hte mung hpung sha manau n nga shi ai. Gade jang chyawm ting kadai a lu jaw manau n nga i. Dan ni gaw hte gaw share shagan na galaw wa ai. Karai Kasang a atsam hpe sha hkam na galaw ai. Dai hpe anhte hti e kasa laika hta Petru hpe, kasa ning marai shi gaw nga ai gaw, kasa Yawhan a kahpu Yaku hpe, Herod hkawhkam a rim la na sak kau, maw htau kau, Jerusalem buga de. Shaloi Yuda masha hkawhkam grai dabaw ja, hpa majaw Yuda masha ni dan e Hkristu hpe n ra, Yesu hpe san ai mung Yuda ni she re, Israela masha ni she re, Yesu hpe san ai. Dai majaw Yesu a hpang hkan nang ai ni hpe n ra, shanhte ga sha dingsa hpe hkan ai ni re. Madu Yesu Hkristu gaw ga sha dingsa hpe bai gaw gap na, ga sha na na yawng hpe bunghkawm na, makam masham sa hkaw tsun ai, kabu gara shiga hkaw tsun ai, dai hpe kamsham ai kasa ni, Madu Yesu a bungli galaw hpe anhte n ra. Dai majaw Yesu Sina bai hkrung lu ai hpang, ngam taw nga ai kasa ni hpe mung shachyut rim la, lu rim la jang e san ai hte san, kasa ni yawng hta na, kadai langai mung machyi na dingla wuku hku na si ai n nga, yawng baw daw, du daw, wudang hta jen si hkam ai re. Dan e zingri zingrat na kasa ni hkrit ai shadu i, kachyi mung n hkrit ai. Masha gaw tengman dinghpring ai lam hpe chye sai kaw na gaw, sinang hpe tengman dinghpring ai lam hpe n kam chye ai, sadi sadi n kam lu ai. Nanhte anhte nu wa num rai, nanhte teng ai jaw chye yang, nang hkrak kam yang, teng ai hpe chye yang, nang a sum n kam jaw, si timung a ya, teng ai mi re, n teng re, teng ai shadu na si hkam taw nga ni grai nga taw nga. Ngu majaw gaw, Madu kam sai kaw na, Madu makam masham, Madu myit hta hkawn sai kaw na, si hkam gwi, gade ru yang rai mung hkam shang lu ai. Kasa Petru dai hku sha re. Yesu a mungga lung na, Yesu 13 ning ting shi hpe sharin ya ai, hkaw tsun ya ai hpe shi myit yu mang yu na, Chyoi pra ai Wenyi a atsam gaw kam ai re ai majaw gaw, gade yak tim nta dinghku masha bau ra timung, nawku hpung a Madu Yesu a bungli hpe n hkrai hkra pru ai, hkaw tsun ai hkam bungli hpe shara shagu tara hkaw hkawm ai. Ai, dan rai na, na hkaw hkawm n ra na, dai hpaw na kasa laika hta Petru hpe, dai kasa Yaku ni hkaw tsun ai ni hpe, kasa nu ga mayun mayoi rai na i, pyi kaja re gaw ngu na hprang lang du ai hkawm gaw, n mai ai i, masha loi gaw nyan gaw rawng ra ai i, kaja hkum masa n htup jang gaw, n mai sa shadap ai i, dan rai na, makoi mayun rai na, naw rai taw nga ai hta, kasa Yaku hpe ring na sat kau ai. Sat kau ai shaloi, Yuda masha ni hkrai dabaw ja ai, rai sai, ndai ni anhte a Yuda makam masham hpe jahten sharin, anhte a hpung yawm wa na matu, Yesu a hpung law wa na matu, shakut hkaw tsun ai ni, ya anhte Yuda masha ni law law hpung ma, dai Yesu hpung de ma shang mat sai. Ndai hkaw tsun ai ni hkring ni hpe gaw shakrit kau ra nga na, myit taw nga ai ni hta, Herod ne, sa shawng na Herod ne rim nga na, kasa Yaku hpe sat kau jang, Yuda masha ni grai lahkawk du ai. Dai hpe chye ai Herod gaw, mung masha ni lawng lawng ra ai bungli ni hpa mung galaw ai, Herod hkawhkam. Dai ni anhte mungkan hta maren sha e, mungdan ningbaw ningla ni hpa baw galaw nanhte shadu ai. Mung masha ni lawng lawng ra ai hpe galaw ai, san nga yang san, nat nga yang nat ai sha e. Kaja ngu ja hpe shanhte nau n madat ai. Masha ni ra n ra hpe sha hkan shadu. Tinang hpe madi shadaw na, tinang hpe ra wa matu na, hpa galaw nga hpa, chye sa nga tu galaw sha ai. Ya sha ai, moi mungdan hku sha ai. Dai majaw Herod wa shi arawng, shi hkawhkam naw matu galaw na, masha yawng a madi shadaw hpe ra ai. Dai majaw dai, ya kasa Yaku hpe sat ai shaloi gaw, mare hkan na masha ni yawng hpe kabu jang he, shi na lahkung grau nga na matu i, grau hkrak na matu, naw ngam taw nga, naw makoi hkawm nga, kasan hpe tam hkawm na, Petru hpe, yawng a ningbaw Petru hpe gra chyi, dan na htawng kaw bang da, galta n sat ai. Htawng kaw bang na, jeyang, Yesu hpe jeyang tsun ai i, sakse jahkang ni tam, sakse masu ni tam na shawa yawng a man e tara jeyang tsun, ndai wa gaw shut ai hpa nna, yawng e re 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 yawng, dai tara jeyang shi yawng sa na, re ndai wa gaw shut ai lawa re, ndai wa ai gaw sak kau hkring ai lawa re nga na, yawng madi shadaw jang hkawhkam wa, gai, nanhte ra ai hte maren ngai gaw galaw, nanhte shawng wa hpe ngai gaw galoi mung galaw na matu hkawhkam tai re, ngu nna sak kau ya jang, masha ni madi shadaw. E, dan di na matu Petru hpe rim nga na htawng hta bang da ma i? Ya myit hti na n rai. Rai timung, Karai Kasang nga nga ai, shinggyim masha ni anhte shinggyim ai, magyi magaw galaw ai jahkring sha re. Na na n hkam lu, na jang dan dawng wa ai sha re. Myen ni nga cha cha wa ai hka man ti de nga i? Nang e wa dai madu e zawn na, gaw jahkra si du wa dan ai grai hkrum ai hka nga, n mu ai nga dai, jahkyi a mau ni pyi nanhte chye na re, grai na jang he mu wa nna, bai sa da sha ai mu a chye ya ma. Dai gaw, shi rim la na, tara jeyang na nga na naw bang da shaloi, masha yawng e shaga nna, tara jeyang yawng a man e tara jeyang nna, sa kaw na maw nga yang, Karai Kasang nga taw nga, tengman dinghpring ai nu hpe Karai Kasang, tengman ai maga de, galoi mung Karai Kasang nga ai. Dai shana lup tung e lamu sa hpe shangun dat nna, htawng kata kaw na Petru hpe sa woi shaw wa nna, htawng chyinghka ni, mare chyinghka ni, hpri chyinghka de la da ni, ya lamu sa yawng shawk kau ya na, Petru hpe woi pru wa na, le, mare de, mare gaw nga yang, mare gaw masha hkan amyu mu nga ai. Rai timung, n hkru n ja wa masa ai, damya wa hpe madi shadaw na masha ni grai nga ai. Mungkan hta n re. Masha gaw kadai rai tinang ahpang hkan na masha gaw ngai, Karai kaja magam bungli galaw ni hpe madi shadaw zawn, n hkru n ja galaw maga de yak tsap ya ai, madi shadaw ni grai nga ai. Lu su lu yu ni gaw, lu su lu yu ni shada hte madi shadaw hkran ai. Masha kaja shada gaw, masha kaja shada machyi shadaw hkan ai. Dai majaw, lamu kasa sharawt dat na, o, mare ya gaw langai mi gaw, Madu Yesu hpe sharawng awng ai ni, kasa ni hpe tsawra ai, myit lawm ai ni nga ai de, du hkra, lamu kasa wa Petru hpe woi dun sa wa na, dai mare gaw sa tawn da ya na, shi na myi shangun ni bai jahpai kau na, lamu kasa n re ai jang, shanhte hpe Petru dun pru wa ai. Shi gaw myit yup mang shi shatup kau nga, kaja wa rai taw nga ai. Dai majaw Petru gaw, dai zawn re, lemik kumla ni, Karai Kasang e mauhpa hku na, amyu myu atsam madun ai hpe, ya sha ya sha hkam la gaw, na makam, shi makam sham kaba u ga nna, kasa Petru gaw anhte yawng a moi na ga sha dingsa prat nna, makam masham a kawa gaw Abraham re. Ndai ga sha nnan Madu Yesu bai sa je kraw tawn da nawku hpung prat, ga sha nnan prat hta, anhte a makam masham kawa re, wa San Petru re. Shi hpe anhte kasi yu la ga, shawng de na Abraham a kasi yu la hta, ndai prat nnan nawku hpung nnan re gaw nga ai kaw na, yawng a makam masham kawa gaw, wa San Petru re, shi kamsham myit kaba ai, gade ru yang shanhte hpung ring shi myit n daw n hten ai, shi galaw ra ai Madu Yesu shangun da ai ga mung galaw ai, si du hkra galaw ai, yup dung yup hpaw yup mang galaw ai. Dai majaw Karai Kasang gaw shi hpe hpa zawn e, law law maga la re. Dai gaw, dai ni anhte myit dum ai, shawng nnan na kasa ni yawng a ningbaw, shawng nnan na nawku hpung a ningbaw ningla, shawng nnan na nambat langai wa masha pyi Petru a lam rai sai. Ya dai ni Petru yan Pawlu a hkoi shani re. Pawlu, kasa Pawlu ngu gaw, tsun ga ai yang, Yesu a atsam nawku hpung hkawm nga ai hta, Yesu a hkumhkran ai lam la wa n re. Yesu pyi si na bai hkrung rawt wa bang she, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham nna, Madu Yesu Hkristu a ali ama kaba tai wa ai, Hkristu ni hpe zingri zingrat shakut taw nga ai, Hparishe kaba re, Jerusalem re kaw na, Damasku, Siria mungdan de Hkristu ni hpe rim na pru lung wa shaloi, lam kaw Yesu e mauhpa ning kumla hku na shi hpe hkap ga shaga, shi hpe gumra ntsang na gang jahkrat shinggan dai gaw e mauhpa byin nna, dai shani kaw na Madu Yesu hpe kamsham nawku daw jau nna, makam masham share shagan byin ai. Dai majaw, kasa Petru gaw Yuda masha ni hpe galoi mung lam madun ai, nawku hpung a npawt nhpang rai nga ai, Israela Yuda nawku hpung a npawt nhpang tai wa nna, makam masham lungrawng, dai ni anhte na, nang Petru gaw lungrawng rai hte, ndai lungrawng ntsa nye a nawku hpung hpe baw de da na, ndai lungrawng, ndai nawku hpung hpe kadai marai mung na, hpa chyinghka nat Satan ni n jahten lu ai rai. Madu Yesu shangang shakang na, shi hpe shangang tawn da ai. Dai gaw, dai ni nambat lahkawng gaw kasa Pawlu rai sa. Ndai kasa Pawlu gaw kasa shingkawng hta myit n lawm ai, hpang e Yesu a magam gun ai rai. Dai majaw, mi na kasa ni gaw Yuda tara, Yuda nawku hpung hpe sha shakut taw nga ai. Rai timung, kasa Pawlu, Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, Madu Yesu Hkristu Karai Kasang gaw Yuda ni a matu sha Karai Kasang tai taw nga ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha yawng hpe hkan ai majaw, yawng a Kawa, Madu Yesu Hkristu du sa, Yuda ni a matu du sa sha n re, yawng a matu du sa, shinggyim masha yawng hpe hkye la na du sa, ndai hpe hkap la kamsham ai. Damasku lam ntsa gaw Yesu a sharin achyin hkap la ai Petru gaw, dai shing n-ga na shi na prat galai sha, Hparishe prat hpe kabai kau da nna, kasa prat de gale nna, dai shing n-ga na Madu a kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai lam re. Dai majaw shi gaw, Yuda ni hpe sha e, Yuda masha n re ai kaga tara maigan ngu ai ga, dai ni anhte Jinghpaw ni, Myen sang gala ni, anhte Yuda ni a shinggan de nga ai maigan masha, tara maigan masha ni hpe kabu gara shiga hkaw ai, kasa kaba, sasana share shagan kaba gaw, kasa San Pawlu re, kasa San Pawlu. Dai majaw myit, Timohti kaw ka laika hta, ngai galaw ra ai magam ni mahkra ngai galaw masai, ngai kagat hkinjawng ra ai kagat lai na sha ngai yawng kagat lai lu sai, ya gaw ngai janmau hpe sha lawm nga sai. Karai Kasang ngai hpe karum atsam ni hkye la nga sai, atsam jaw ya sai. Hkang hkye a n-gup kaw na ngai hpe hkye marai la sai. Dai ni gaw ngai mung si wa ten du wa sai, asak kaba sai, dingla mat sai. Ngai ya gaw n lu gaw sai, nanhte hpe ap ya ai. Nye a kasi ntsa yu wa na, nanhte tara mai hkam masha rai nga ai nanhte gaw, lahpa galai mung i, ngai na makam mung ni rai nanhte hkam pru nga na, shatsam taw nga ai mungga anhte byin na, na kasa Petru, ndai Pawlu kade chyam chyawm gaw, kasa Petru hte myin la nga la rai nga, ning shai, grai chyam chyawm hkam lai wa, kasa Pawlu chyam chyawm hkam ai lam ni law law ka da hta na, Korinhtu ni kaw shagun ai laika 2, kaji 4 hti dan lu, kasa Pawlu, dai ni anhte shakawn shagrau, awlaw taw nga ai kasa Pawlu, shi mung gade chyam chyawm hkam ai ngu gaw, Korinhtu ni kaw shagun ai laika daw 2, laika 2, daw ba 4 hta, shi tsun da ai, daw ba 4, 8 hta, lam shagu hta, anhte chyam chyawm hkrum timung, shamyit kau hkrum ai n re, myit n ang timung da, myit n htum ai, zingri zingrat hkrum timung, kabai kau tawn da hkrum ai n re, dip sha hkrum timung, shamyit kau hkrum ai n re, anhte hkum hta Yesu a asak a hkrung lam galoi mung mu lu na matu, anhte a hkum hta shi a si ai lam hpe galoi mung madun dan nga ai, nga na, shi, yu yak chyam chyawm lam, yu yak chyam chyawm hkum she, myit n daw n hten na matu, anhte hpe n-gun jaw taw nga ai. Nang na shi chyam chyawm hkum ai hta e, ndai hpe, nanhte hpe ngai tsun made, dan, tsun dan made ga, Madu kaw na chye la ai hte maren rai nga ai, Madu Yesu gaw ap kau hkrum ai aten hta i, shi Madu Yesu Hkristu a majaw, tara mai hkam, tara shi hkaw tsun hkawm ai ten ni hta, shi Karai Kasang a magam gun ai shaloi, sanghpaw Jawn na tara hkaw na, sanghpaw hten na, 3 ya tup, shi panglai ntsa hku, Yuda masha ni rim la na, laja lana alai hkra rai na, adup abyen ai hkrum ai, shani shagu n yup n sha lu hkra, Yuda, tinang a amyu masha ni hta, tara maigan masha ni hta, ngai hpe zingri zingrat ai, ngai hpe gyit hkam ai, adup abyen ai, masum nang malap alawng hkra, ngai hpe adup kayan ai hkrum sai. Rai timung, Karai Kasang gaw ngai hpe hkye mu ai nga ai, nga na, shi na sasana hkrun lam kabu gara shara hkaw tsun ai shaloi, Petru gaw Yuda masha ni kaw tara hkaw ai, Pawlu gaw tara maigan masha ni kaga ni kaw, kaga mungdan de, Greece mungdan hkan, Korinhtu hkan, dai hkan e kaga mungdan de tara hkaw ai. Shaloi gaw, masha kaga ni gaw tinang a amyu n re ai tara hkaw taw jang, shanhte mung shanhte tara, shanhte mung shanhte makam masham lu ai. Shanhte a makam masham n nga ai ni hkaw jang, n ra ai. N ra ai majaw, kasa Pawlu hpe adup abyen ai lam ni, law law she malap malaw hkra, nlung hte kabai ai shi lu ai. Rai timung, shi n si mat ai. Karai Kasang gaw bai hkye lu ai lam, bai hkye lu ai lam re ai. Jahtum shi Roma mara de du shaloi, Roma ni rim la nna, Hkristan ni hpe rim la nna, hkanghkyi hpe hkanghkyi shat yaw na, hkanghkyi lawng hta kabai kau ai. Rai timung, hkanghkyi ni gaw htim sa wa na, shi hte rau Hkristan hte kasa Pawlu hpe mu jang e, n kawa ai sha, sa mani taw ai hkanghkyi ni. Chyum laika ni hte laika hkan hkanghkyi gaw, ka da sa she n dan taw ai. Rai timung, mauhpa ni myit n la hte, ndai zawn rai nna, dai ni anhte dum gaw, dum na galaw nga ai. Anhte a makam masham share shagan, kasa Petru yan Pawlu gaw, majoi mi share shagan tai ai, chyam jau chyam hkawn law law hkrum tim, shan gaw makam masham hpe n nyet kau ai. Shanhte a myit mada lam ni hpe galoi mung ngang ngang kang kang dum da nna, hpa byin wa timung, htum man ai de gaw n nen na re, anhte hpe adup abyen timung, n ra gaw naw n daw ai, anhte hpe abyen jahkrat ai timung, anhte gaw bai naw lu tsang ai, ngu ai myit mada ai myit hte bai sharai la sharai la ai hte shan shakut shaja ai wa ai, anhte hpe kaja kasi ningli kaba, sasana magam ningli hpe anhte hpe jaw da ai hpe, anhte na la lu ai, mi kasa Petru htawng hta lawm nna chyam jau hkrum nga shaloi, nang ni hti ai lam hta, kasa shanhte a kasa Petru htawng hta lawm shaloi, hpung masha ni gaw dai shiga ai shaloi hta, kasa Petru a matu aja awa akyu jawm hpyi ya ai hta, dai ni anhte chyam jau chyam hkaw hkrum ai shaloi, Dai ni anhte hpe n re ngu hpe anhte galoi myit dum nga ai, myit dum nga ai. Anhte gaw gara myit, Manmaw buga de majan majan, nau hkrit kajawng, nau myit nwa mat jang e, kyu pyi n dum hpyi mat, kyu myit mahtang, anhte a worry ngu ai, myit ru myit tsang ai, nau law mat jang e, hpa tsun na pyi n dum mat wa ai. Kyu hpyi na chye nga tim, kyu n dum hpyi mat wa ai. Tinang a gara hku lu na, gara hku sha na, nye kasha jawng gara hku taw na ngu ai, yup timung dai myit, dum wa timung dai myit jang gaw, Karai Kasang hpe dum madum e dum nga myit, kyu hpyi na, nanhte hpung masha ni sha e ngai hta mung dai hku byin ai. Mi nna le, na chyawm tsawra myit, na wa sha gaw, ban wa hku ra ai, ya shi tengman tsun rai nga wa, a shata masum December kaw na hpung a dum wa, ya lu ga, lam ntsa kaw sha nga hku, dai hpung de dum ai, shata langai lahkawng masum i, n chye n gaw nga, kyu hpyi na gaw dum gaw, myi sa gaw tim, myi sha gaw tim, myit gaw n lawm ai. Dai nang hpa baw tsun mat wa ai, myi sa gaw hpa baw tsun mat wa ai, n dum mat wa ai, dai hku byin ai, myit, anhte pressure ngu i, ndai pressure law jang, dai ma ni na wa jang, anhte makam sham bai a rai la, tinang Karai Kasang, tinang hkrai n re ngu, anhte shada da, kyu byi kru, nanhte hpung masha ni, man ni, jau ni hpe, masha tsun ai sa taw ya, dai nang myit tsun ai, ma sa taw hpe hpung mat na, kaning ngu ai, dinghkan na, ngai gaw ngu ai, tinang hpe, anhte majaw ni shalan shadan tsun ai hku, masha taw hpe hpung mat ai, hpyen yen jang gaw, ngai gaw na, ya hku na, hpyen yen na, pyaw hkawm ai na, hpung wa hku i, ngu mi gaw dai hku re, hpung masha ni a kyu grau hpyi ya, hpung masha ni mung, matsan dum ai myit grau law, a lu mung law law jaw jang gaw, nga gaw, shan mung hkru, myit mung su rai wa she, nang gaw hpung wa she, n rai. Nang gaw dai hku re, Karai Kasang chyeju ngu gaw, Karai Kasang nang e ding na, Karai Kasang gaw anhte ni hte n hka mu hte re, n mu, Karai Kasang gaw na a makau na wa, na a makau wa hku na she anhte hpe ga shaga, anhte shada da akyu hpyi a hkran, anhte shada machyi shadaw ai. Dai ni anhte online, Facebook ni yawng lu ai. Anhte Manmaw nawku jawng, htenrem wa na, hkrung wa na, ngai laika ka na, wora lai de, ngai chyawm gaw Facebook hta n shapyen ai. Rai timung, ngai ka nna, anhte ndai WeChat ni hkan i, hpa hkan e, shalan shadan ai, ndai Manmaw a shiga shana ai, anhte ndai hkan hte nga ai, hpung masha ni ai, Japan hkan nga ai ni mung, shanhte hte ngai gaw, ndai Facebook Messenger ni hkrum nga gaw, dai gaw, dai hpung ni shana ai, Manmaw lam kaji ni tsun ai. Shanhte hku na decision, oh, kadai gaw kadai, shanhte a mung nang maigan masha, shanhpawng masha ni, shabra, dai lang ai gaw, kadai, kadai rai mung jang, dai hku na amyu myu ka wa ai i, ka wa na, alu ni mung lam lam shangun jaw ya, dai ngai lu wa lu, hte nanhte hpe hpe gaw, i, dai hku rai nga. Dai anhte yang ai lam jau hpe chye yang n gai nga hpe tsun yu ai. Na ngai Manmaw nawku jawng hten nang wa na, ngai shiga shang dai shaloi, ngai ni mada, masha langai, anhte hpung masha, oh my God, nga gaw, hpung masha, numsha, laika ka wa wa sha gaw, Manmaw nawku jawng, anhte a nawku jawng, dai zawn e hkrup ai wa hpe n nga chye nga, grai myit majaw, grai hkrat kau sai. Rai timung, ma chyawm ni n chye ga, ya anhte grai tsawm ai nawku jawng, bai wa lu jang, grai tsawm ai nawku jawng wa hkaw ga ga, ngai ya kaw na, ngai lu la ga hpe hkawng hpang sai nga. Ma dai, March shata 16 ra 10 rai nga anhte a nawku jawng hkaw ga, ngai 13 ya 12 dai shaprat dat sa, kalang ta dai hku. Anhte jau ni nang ngai ni kadai jau ma wa ni pyi dan chye ai, yu mi a hpung sha sai ni, ngai sha daw hpe pyi, shi kaw na e sharin la na majaw, grau grai tsawm ai, bai wa gaw ga la ga, bai wa jang, ya kaw na ngai lu ai, la ga, hpe ngai mahkawng hpawng nga ai, law law gaw ne mahkawng hpawng sai. Dan ni myit lawm ai hpung masha ni, makam sham hkrung ai hpung masha ni, kai nga gaw, ngai anhte jau magam gun ai, anhte a matu pyi shalan shagan kaba ai, gade mauhpa re, dai zawn rai na, shada da, ndai zawn rai na i, ndai media hku na mung, n ja lam n tsun ga i, myit kaji na lam n tsun ga, shada n-gun jaw lam jaw na, n-gun chye lu nna, anhte bai gaw ga wa na, ya sha byin ai le, moi, Israela amyu ni, mungkan hta hkrit hkak ting ai Jerusalem na nawku jawng kaba ni gaw ga ta, rai timung, Babulon hkawhkam ni du sa na, Israela masha ni hpe sa gasat manga tsang kau sha, dai Jerusalem nawku jawng ni yawng n kau da ya ai. Rai timung, shanhte mayam wa yang, 60 ning hpa baw hte mayam wa yang, rai timung, shanhte dai kaw du shaloi, grau nna Karai Kasang hpe kamhpa na akyu hpyi ai shaloi, 60 ning hpring ai shaloi, Babilon hkawhkam wa mung n lu ai, Yuda hkawhkam mung n lu ai, kadai mung n nga sai. Amala ga re ai kaga, Persha hkawhkam Cyrus ngu wa she, kaga hpung makam masham mung n lu wa she, Babilon hpe bai sa dang kau nna, nanhte, Israela Yuda masha ni, nanhte nang gaw matsan ya na hpyen yen sa yen taw nga, nanhte a buga, nanhte a Yuda mung, nanhte a Jerusalem buga e n wa mayu ga i? Wa mayu law, hkawhkam wa wa mayu, wa mu, wa mu, nanhte a nta bai wa gaw, nanhte a nawku jawng wa gaw ga nga, ngai mung n lu na nga na, dai Cyrus hkawhkam ngu wa, Persha hkawhkam wa she, Jerusalem nawku jawng bai wa gaw ga hta shang kru ya na, hpung masha ni bai wa na, n-gun mi a lu rai na, Jerusalem nawku jawng bai wa gaw ga mashe gaw, ya de nga na, dai majaw Karai Kasang hkum ya hpa mung mai byin, anhte myit n mai taw, anhte myit n-gun la ga, Karai Kasang gaw hkam hpa mai hte, kasa Petru zawn, kasa Pawlu zawn, makam masham hte anhte a asak hkrung, mungkan hte anhte a asak hkrung ai lu. Dai ni anhte mungkan wa nawku jawng ni mung na, wa man nawku jawng Karai Kasang wa, wa anhte a chyeju lu, man wa jang gaw, ya dai ni mung nga masai, kaning di ai. Shaning 1958 hta, hkawhkam na, 1061 hta, htingshawn shang ai, 3 ning ning hkawhkam ai nawku jawng re, ya, chyihpring ni tim dang na, pru na masai. Anhte gaw grai na ga hkawhkam, jahten ai shaloi law ai. Gaw kap yang ya ai. Rai timung, Karai Kasang lawm yang gaw kap lu. Karai Kasang gaw gaw kap ai wa a matu she re. Karai Kasang gaw jahten shangun ai wa a matu n re. Gaw kap ai wa a matu she re. Dai hpe anhte kam nna, anhte a prat hpe mung bai gaw de kap ga, ya yang gaw, majan n rai i, nang hkan naw nga jaw ai. Shawng hte yu nna, shawng hte myit mada ai, dai ni gaw myit mada ai chyu lu shi n re, bai du nna, ni hkawng ni sum lu hpe, dai gaw, kaja na hpe myit mada na, anhte ya dai ni jang, nang kaw nga nga shaloi, mai byin ai galaw ga, Karai Kasang hte rau nga ga, nang kaw nga ai, nga ai jau hkam kaw, nawku jawng sa ga, nga ai wa jau ni hte, ra ai community shadaw, dai wenyi lam hte seng na, n kaya ga, n hkrit ga, tinang hta seng nga ai wa jau ni hpe, ra sa hta, kadai wa jau ni, Karai sa daw ni, anhte hpe kam ya na ni, karum la na sha rai nga, dan na de, mungkan lam hku na mi garen, gari byin taw hte ra sai, wenyi lam hku na gaw mi n garen nga, mara law ni chyawm nawku jawng sa, mara law na, Jakob hkawhkam ni na nawku jawng sa hkam la, hpa ba ra wa yang, seng nga ai, tara hpaw sha ni, mama ni shawng ni hte matu hkra na nga ga, mungkan lam chyawm ai a ma nga ai, lu na sha na gaw, ngai ngu na nga, anhte garen sha re, anhte mung shakut taw nga, dai wenyi lam gaw anhte n mai myit kaji, wenyi lam n dum taw nga jang, mungkan lam n dum taw nga sha re, ngai ni hkrai hkrai jaw ai, ra ai hte chye mi sa ga, ni man ngai sha re, ngai hpyi la ga.